Thixo sinobomi, ewe siyasazi, sono zethu nomsindisi, ewe siyasazi, sono zethu nomsindisi, ewe
Nkosi Jesu Kristu, nasi isizwe sakho phambi kobuso bakho ekuseni nje. Siyakuthandaza Nkosi yokulunga. Yehlisela zonke insikelo zakho ngobuciko bazo ngaphakathi kwesizwe sakho. Bathi bonke Thixo kaIsrael baphume ngaphakathi kwalomnquba bexakathe insikelo zakho. Zibanike ukuphila. Zibanike Thixo kaIsrael nokuqonda. Ukuze kusemakhosi sonke isizwe sikwazi ukuqonda wena Thixo kaIsrael kuphela kuThixo ophilileyo phezu komhlaba. Ukuze kusemakhosi zonke izinto Thixo kaIsrael abazenzayo bazenze kusemakhosi benobulumko obuvela kuwo. Sinike Thixo kaIsrael elixesha lokuthandaza ukuze kusemakhosi kuzaliseke ngaphakathi kwemphefumulo yethu. Konke Thixo kaIsrael okufunwa nguwe ngumoya oyingcwele. Sinikeze ithuba Thixo kaIsrael ngaphakathi kwalempilo othe wasinikeza yona ukuze Thixo kaIsrael zonke izifo nezikhuhlane ziphiliswe, bathi abantu bakho bahlale ngoxolo phezu kwalomhlaba. Zithi zonke inkathazo nkosemakhosi alomhlaba zingabanamateli. Sinike Thixo kaIsrael lelo thuba loba nkosemakhosi zonke izinto ezithe zafikelele kusikhathazeni kwelixesha usibeke kulo sizibeke ngasemva. Zithi zonke ezisilandelayo sichabelale kuloo ndawo singakwazi ukufikelela ngaphakathi. Kusisa ibandla lakho Thixo kaIsrael ngakho konke othe wakubeka ukuze liphile ngakho ngoku kude bekunaphakade. Amen. Zulu yemfihlakalo, yemfihlakalo, Zulu yesimanga, esalise, esalise, esalise umhlaba, esifaka Zulu yesimanga, eyesimanga ngokaThixo unyana owesa ebantwini okubasindisa wabona wathabathela kuye lonke ihlazo lwabo. Ayiyobo buthulu oluthatho lwakhe nalo msebenzi umsebenzi wakhe. Abakholwayo namhla banakukhwetshwa awuthunyiswe Nkosi usephakadeni. Inkosi yabusisa konke ukufunda kwezulayo
kude bengenaphakade. Amen. Dumise kaThixo, dumise kanjalo omsebenzi ongaka osenzele wona. Dumise kaThixo, dumise kanjalo omsebenzi ongaka osenzele wona. Wena wathi thatha la wandibeka endaweni emanzi, ongenene unobubele ngani. Wena wathi thatha la wandibeka endaweni emanzi, ongenene unobubele. Wena wathi thatha la wandibeka endaweni emanzi, ongenene unobubele ngani. Owena uhlala ukhusela impilo yami, ongomlomo wami nondlala ithubiso. Thubiseka, thubiseka njalo abinqaba zakho zibinjalo. Owena uhlala ukhusela impilo yami, womlomo wami nondlala ithubiso. Thubiseka, thubiseka njalo abinqaba zakho zibinjalo. Owena uhlala ukhusela impilo yami, womlomo wami nondlala ithubiso. Thubiseka, thubiseka njalo abinqaba zakho zibinjalo. Wena wathi thatha la wandibeka endaweni emanzi, ongenene unobubele ngani. Wena wathi thatha la wandibeka endaweni emanzi, ongenene unobubele ngani. Ithi wena uhlala ukhusela impilo yami, womlomo wami nondlala ithubiso. Thubiseka, thubiseka njalo abinqaba zakho zibinjalo. Umuntu noba senqena uthetha ningamenza athethe nini. Even if you don't want to speak, you can make a person speak. Ndake ndafunda incwadi, a science book about the sound. I once read a science book about the sound. Analyzer sound uba sound yenzani emntwini. It analyzes as to what does the sound do to a man. Ithi ke sound len ibulala particles apha kwi-cells zakho.
It says the sound kills particles in your cells. dangerous kwi-cells zakho. The ones that are dangerous to your cells. Zibulala, sorry, viruses ne-bacteria It kwi-cells kills zakho. viruses and bacteria. That's what the Njengoba sound does. isound isitsho nje, As the sound is sounding, ibreaka i-viruses ne-bacteria. it breaks the viruses and bacteria. Ubuyayifuna loo nto ngake uyifumane ndicinga into yoba eka-95. If you want it, I think you can get it. It's from New 1995, York Times ka-95. in the known times of 1995. 1995, I think about October, September. around October, September. Ithetha ngesound. It speaks of a sound. Apho kukhona ne-research Where there is also a research uba why abantu abahamba ecaweni as to why does people who go to church bephila bhetele kunabantu abangayi ecaweni. are living better than people who are non-church goers. Ihamba ke izothi ke ecaweni kuyaculwa kuba khona the sounds. It goes further and says, in church, people are singing and there is also a sound. And the sound icleana igazi labantu kuba ibulala viruses. And the sound cleanses people's blood because it kills viruses and bacteria. So abantu becawe ke batsho baphile bhetele kunabantu abangayi. So church people live better than people who are non-church goers. Ndiye ndijonge ke apha kuna becaweni indlela enokuthanda ngayo ucula. I look at you in this church, the manner in which you like singing, And umculo wenu mnandi. and your music is so nice. Beningazuza mna apha kule nkonzo namhlanje. I was not going to come to this church today. Beningaziva right. I was not feeling well. Ndicinga bekuyizolo elinye I think it was a day before yesterday. ebusuku. Ndafonela le mambani ndathi hey hayi mfondini andizuza. I called this father and said, hey, I don't think I will be able to make it. Uyase undixolisela. You will pass my apology to them. Andiziva kamnandi I'm namhlanje. not feeling well at all. Hayi ke yamazi ke. And you know, Kodwa ke nda-right kuba uvumile. I became right because he agreed. Ndalala. I slept. Ndicinga ngo-7 besendilele. I think around 7, I was already in bed. Ndayovuka ngo-4. I got up at 4 o'clock. Into endivusa ngo-4. What woke me up at 4? Ndivuka kuthiwa vuka uhambe uyovala inkonzo yamayanga-yanga. I was told, get up and go and conclude the, Udlule uhambe eKapa. and thereafter you go to Cape Town. Ndothuka. Why ndixelelwa le nto besithi andinje? I got shocked because I asked myself, why am I told Xa this? Because I ndisothuka told ndivuka myself, ndijonge ixesha okungo-4. at that time it was 4 o'clock. Andisaziva ezaa ntlungu bendinazo. Acceptable of the Lord. Le nto ke yayithethwa ngumprofethi u-Isaya. This was said by prophet Isaiah, Eprofeta ngalo uzayo uyawukwenza le nto. prophesying about the one who's going to come and do this. UYesu ke ufunda ke kuloo ndawo. Jesus is reading from there. Ukungena kwakhe esikwendlini yesikhulu. When he got into the worship house, Njengoba nami ndingenile ndathatha iBhayibhile ndayitwabulula naye wangena wathatha iBhayibhile as I got wayitwabulula. in, took the Bible and read it, Wafunda he did kule the ndawo. same. And he read from this Le scripture. ndawo iku-Isaya kwincwadi kaIsaya. This is from the book of Isaiah. And la mazwi athethwa ngu-Isaya. And these words are said by Kodwa ke Isaiah. ngoku uYesu Kristu But now Jesus Christ, wayethi ke ngokufika ixesha lokuba azalisekiswe ngaye. he said, the time has come for these words to be fulfilled by him. Ngamanye amazwi uthumo lwakhe In other words, his commissioning ibizokushumayela indaba ezilungileyo was to preach the good news emahlwempini unto the poor. ngoba amahlwempu ahleli kabuhlungu For poor people are staying in pain ngenxa yezityebi. because of the rich. Izityebi The rich zizo ezi zithutshisa uLazaro. are the ones that are persecuting Lazarus. Ikwazizo ezi zenza into
thina singonwabi. are the ones that are making us not to be happy. Izityebi zi-owner u-Eskom. Rich are owning ESCOM. Xa zibona into yokuba kufuneka zinyuse ii-profits, If they see that they must rise the profit, zi-introducer le nto kuthiwa yi-load shedding. they introduce something called load shedding. Bathi generators zindala. And they say Xa generators are bebona old. ingathi le mali seyingathi noko inintsana, When they see that there is plenty of this bathi money, hayi noko kuzawuphinda kulungiswe ezinye nezinye. they say they will Xa rectify this bebona and that. imicimbi yabo izokonakala, When they see that their I-load things shedding are getting ayikho. bad, there is no load shedding. xa bebona into yokuba ii-profits ezi ziyehla, If they see that profits are going down, kunyuka imali yombane. the money for electricity is being raised. Zityebi ezo. Those are the rich. Zinijonge zinibone into yoba umthetho wena ingathi niyagoloza, no? They look at you and see that you are becoming a wild now. Masenze aba bantu Let us make these people baxhomeke apha kuthi. that they depend on us. Zifike ingathi zonwabile. They come ingathi as if they sinobubele. are happy, as if they are Zithi generous. wonke umntwana omithiyo apha somnika imali ethile. Everyone who is pregnant here, we're going to give money to that person. Ba-introduce into yokumitha kwabantwana. And they introduce the pregnancy of children. But bazophinde bayicontrole kwakhona. But they will also control it, Ngoba funeka befile. for they need to die. Kuba loko i-population le controlwa ngabo. For this population is controlled by Ngabo them. mane bekuxelela into yoba lifespan ihlile ngoku. They are the ones who are telling you that the lifespan Ungazi uba has bayijonge decreased. phi na. You don't know where do they take it from. Bayazi into yokuba ukuba bakuthengisele amayeza phaa ekhemesti, They know that if they sell you medication at the chemist, ngexesha elithile amele loo mayeza bakubulale. at a certain period of time, those medications should That kill is you. why drugs zasekhemesti That is why the chemist drugs. noba yeyiphi It doesn't matter which one. ubuke It is. wayivula nje ufunde laa phepha If you open it and you read that paper, liza kunika ii-side effects zale nto izakuphilisa. it will give you the side effects of what will heal you. Yabona ezaa side effects ke You see those side zizawuthi chu effects, nawe, they will go slowly with you. izawuphela kodwa le ukhala ngayo ngoku. But the one that you are But complaining about, ii-side will, effects zale nto but the side effect of this thing, njengoba izawuphela nje le nto ukhala ngayo as ngoku, this one will be depleted, uzawuphinde ke ngoku ube likhoboka layo. you will be now, Njalo xa uva le pain you will be a slave to this pain. uzayofuna laa pilisi. When you feel the pain, you'll go Ezaa and look for side that. effects zantoni zalaa pilisi The side effects of ziyabuild up apha that, kuwe. they will build up in you. Hayi ndikuxela izityebi I'm telling you about the rich. ziyabukhontrola ubomi bomntu. They control one's life. Zibuye izityebi And the rich will come back. ziyazi into yokuba abantwana bazawuba nintsi ngoku abazalwayo kuba loku leqwa le grant. They know that there will be more children being born because people want these grants. Zi-introduce They will introduce into yoba makubutofa abantwana that these children should, there kuba must kukho be immunization kukho for isifo these children. esithile esizayo. They say there is a certain virus that is Basive coming. ngabani? Who did they hear it from? Zebe kanjani na? Basive ngabani esifo? Who did they hear? Bayazazi izinto abanithengisele zona. They know things that they sold unto you. Nezinto ezakwenziwa zezinto. And the things that are going to be done by these Nithatha things. abantwana niyoba gonya. And you'll take these children for immunization. Lo mntana uyaziwa into yoba njengoba nesisitofu nje This child is known that after getting this immunization, uzawuba right for 10 years. After 10 years iyehla impilo yakhe. this child will be right for 10 years, and after 10 years, his life will deteriorate. Izityebi The rich siyabagqiba abantu. do finish people. Zizo izityebi It is the rich ezenza into yokuba kube khona aba bantu bazintswelaboya apha. that make all these hooligans around here, Uba mabahambe bazofuna badimande i-protection fee. that they come and ask for Le protection fee. protection fee ayidliwa ngabantwana qha. This protection fee is not going Kukho to be, abantu phaa entabeni there are people on the mountain abalinde le mali. who are waiting for this money.
bazawuhlala kabantu bemane besithi violence ininzi eCape Town. They will keep on saying there is a Ngabona lot of violence in abantu Cape Town. abaphehla violence. They are the ones that are causing it. Account ixelele. Tell me, Abantu behlila lapha eKapa nje. as people, have Eziyobisi bazithatha phi? where do they get these drugs from? Because eziyobisi zimanufacturisha phesheya. For these drugs are manufactured But zizowela up. overseas, but they come here. Ikwangabo abaphethe ezi borders. It is them that are controlling the borders. Zebeka njani na? Uhulumende bangadlali ngathi apha soziphukuphuku. Let the government not fool us because Asizoziphukuphuku. we are not fools. Kumane kuthiwe makuzobulawa apha ntoni i-drug lords. They are saying Kushiwa ezinkulu. the drug lords, the main ones are being left out while Apho others are ezimali zitshona khona. where the monies are going to. Aba zinhlanzanya nje ezincinane. These ones are just small fish. Abona abantu kufuneka bahlukane nalento. The main people that must move away from Ngaba this bakhulu babathumileyo. are the main ones that have sent Fike them. khona bekukhalazwa abakukhalazela indaba yokuba kukho abantu abadiga imigodi esekudala yavalwa. In Joburg- Iyaphi le golide yenziwa abantu? Where- Bani oyithengayo? Where does this gold go to? The one that is dug by Akho these umuntu people. ngabhizi apha yondiba intoni igolide engazi ubuzayithengisana. There is no one who can dig the gold not knowing where to sell it. Mhlambe abakaxelelwa mabizeni bezapha kuni baxelele qha. Maybe they are not told. Call them. My father will tell them. Siyobeka X We are going to put our X. masihambe siyobeka into ezasikhulula inyaniso sivotele inyaniso. Let us go and vote for the truth. Because ukuba uYesu Kristu weza apho uzokukhulula abantu. For if Jesus Christ came here to liberate people, Wena uzokwenzani? why are you here? Why ungabakhululi abantu? Why are you not liberating people? Because bubuntu obo. Because that is humanity. Umuntu ngumuntu ngabantu. You are a human being. It's a human being because of other people. Ukuba uThixo wasenza ngemfuza nemfana naye. If God made us in his image, Wathi uThixo usiva isikhalo after God has heard the cry samaSrayeli of the Israelites eJiphuta in Egypt, wehla he came down wathi ndihlile and he said, I ndize descended. kunikhulula I'm here to liberate you. ndisivile isikhalo senu. I've heard your cry. Wena uqina inhliziyo engaka nje Why is your heart awuneva so abantu hard? bayakhala. Can't you hear people are crying? Ukuba indeed If indeed ningamaKristu you are Christians, hambani ovotela i-ATM. go and vote for ATM. Ukuba indeed If ngempela there must be transformation kwelizwe. kufanele kube khona utshintsho in this country. Izinto zenziwe ngenye indlela Things should be done differently, elungileyo, which is good. indlela kaThixo. The way of God. uYesu Kristu Jesus Christ. xa efika ezoshumayela indaba ezilungileyo When he came to preach the good news kumahlwempu to the poor, ufika athi thathazani he said, pray nithi and say, bawethu semazulwini Our Father who art in heaven, maliphathwe ngobungcwele igama lakho. hallowed be thy name. Because ufika abantwana bethuka abantu abadala. For he came finding children benziwe insulting elderly ngolo people hlobo. because they were turned against Uhulumende them. banike amalungelo. The government gave them the Wathi authorities. mabamithe bena 12 years. And he said they can be And pregnant while they umzala are 12. kanothetha nto. And a parent Uke cannot say wathetha anything. umzali. If a parent says I-abuse something, leyo. that is called abuse. Kutsho urhulumente wethu. That's the government. So banamalungelo They've got rights wokuba badelele abantu abadala. that they should disrespect parents. Yazi kahle urhulumente The government, knowing very well ukuba kubhaliwe kwathiwa that it is written and said, bekuyihlo nonyoko. honor thy father Ukuze and imihla thy yakho mother yande. for your days to be elongated. Uyayazi i-depopulation izawuqhutywa yile nto yokudela He kwabantwana. knows that depopulation will be Bazawufa led by this. bebancinane. These children will die young. Babulawa kungahloniphi abazali. They are being killed by disrespecting parents. Irecipe
seyilungisile urhulumente The recipe has been prepared by the government wathi abantwana mabangabaqeqeshwa and said children should not be punished. ndithetha kakubi na uyazi indlela enganikhathalanga ngayo noba nicinga ntoni You know, I don't care what you think. andikhathali noba nicinga ntoni ndinixela le nto inyani I don't care what you think, but I'm telling you the truth. uba uyamthanda ke umntanakho mbomkhulula ngo-x If you love your child, go siphume kule mfeketho and we get out of this trouble. uthixo uthi God says, spare the rod and spoil the child uthi gcina induku umoshe ingane. uba abantwana babethwa If children are not being punished, into eza kwenzeka bazawuspoyileka abantwana what will happen is that these children will baphela be imbeko spoiled, and the respect will bangakwazi go out of ukuhlonipha them. umthetho kathixo They will fail to honor phezu the komhlaba commandment of God on earth. phezu komhlaba Upon earth, kufuneka kube khona omkhulu there should be an Kufuneka kube elderly khona one. omncinci. There should be a younger one. kufuneka kube khona ophakathi There should be the middle one. akho nto yokulingana apha There is nothing like equality here. khawundixelele Tell me, why thina kuzawufuneka silingane why should we be equal? bona bebe bakhulu phaa babe ngoopresident But they become great. noominista They become kodwa president thina and apha minister. ezantsi funeka silingane But we should be equal down here. umzi mos wonke In every household, unendoda there is a man nomama and there is a woman. umncedisi wale ndoda The helper of this man nomcebisi wale ndoda and the advisor of this man. ziqala ukonakala izinto Now things xa start to indoda be bad. ingafuni ucetyiswa ngumama When a man fails to listen to what because the wife umama is xa advising icebisa him. indoda wenza umsebenzi wayo For the wife, when she advises the husband, she's doing her work. kunento engenibaleka There is something. umntana unedyuti There is a duty yokuhlonipha abazali bakhe of a child to respect the parents. ayikho le uba umntana makathande unina azonde uyise There is nothing like a child loving the mother and hating the father, okanye azonde athande uyise azonde or unina loving the father and hating the mother. kuthiwa apha beka abazali bakho It uyihlo is said, nonyoko honor thy father and thy mother. abantu funeka bathandwe ngokufanayo These people should be equally loved. bahlonitshwe ngokufanayo They should be respected equally. nako kukufana That's what we call being the same. but ayikho le uba indoda umfazi uzawulwela into yoba makalingane nendoda But there is nothing like a woman fighting to be equal to a man. look mean idemocracy yintoni I will tell you sometimes as to what is democracy. idemocracy is Democracy. government of people by people for people Ulawulo lwabantu ayinanto ngabantu, yokwenza ukwenza abantu. nombuso kathixo It has got nothing to do with the kingdom of God. inento yokwenza nentando yabantu It has got to do with the will of the people. ukuthanda kwabantu ke The will of people. ngokwebhayibhile yethu kusabantu esihogweni According to the Bible, it leads people to hell. kuba ayikho indlela For there is no way eya that ezulwini goes to heaven. ehamba apho uthanda khona That goes where you like. uba kuthiwa apha ngoku kufuneka kwenzeka izinto ezithandwa nguwe If we say yeah, things that are liked by then you, are the ones abantu that will should- be oppressed abantu ke bazocindezeleka. ekabani le intando funeka ingenzeki Whose will should not xa be done ucaba emhlabeni indawo yokwenza intando yabantu if the earth is the that place is where why people- ke uyesu kristu athi That is why Jesus Christ said, thandazani pray. nam ndisathi thandazani I also say pray. nanamhlanje Even today, ubukumkani bukathixo bufike let the kingdom of God come. abantu bayabuza ukuba yintoni le nto kuthiwa ubukumkani bukathixo People are asking, what is the kingdom of God? akuyiwa ebukumkanini